Inteemmori qarra ikkinonke. Itate gobbaanni qaaqquullinkera meeci'neemmo saamunu qarrinonke. Xa kune mittore qaamattote daye raataawe hooge natsa agure harayi noomma. Yannate dinteemmo shoolloo birraati daabbo shae ange honseemmo. Bire ikkiro mannu uduunne hidha. Xa uduunneno hidha giweyonke. Keeshsho kabbaddeyo baqa. Yanna yannate sagalete gidinna qaamattote aana bikku aleenni waagu lexxo Itophiyu qansooti heeshsho fonqoltanni leeltanno. Lamalate giddo aye yannanni baxxino garinni sagalete zayitenna wolootta faabriku gumma hattono qarqaraho laalanno laalchi aana jawa waagu lexxo leeltinnoti daga caacceeshshitinnota ikkitinno. Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma Yirgaalamete, Lakkotenna Hawaasi quchumi teessaano afidhanno eonna dikkote laalchu waagi taala hoogasi hee'rate fonqolantanni nootanna qarru giddo afantannota coyidhanno. Dikko dangoommo dikki'nammorana dange la'noommo gara dikko mannu raaraa garaati ikkiteehu dikko mitturino koye tine amande hidhinayiri dino bexaam kabbaaddeyote heeshsho xa mannu aye woyte hidhaati zayite egennanteyoti Omaari yitinayi zayiteeti hatte Omaari yitinayi zayite hidhinammora dikko hee'noommowa Hatte zayitehu su'ma su'miseno no isi yinanke geeshsha iillinoommo. Kune zayite nafa hidhinummokki fullayi hee'noommona heeshsho dambete kabbaaddeyonke. Shunkurtu sajjoo birra e'eyo, atikilte amandayiri dino, kabbaadete heeshsho. Ka'aanni beenzile dinonke, motore nadda'neemmoreeti, xaqqa'mineemmore tiraansipoorte dino. Baajaaje kontiraata iqa minira adhine ha'ninummoro 200 birre xa'mitaanke. Hiittoo heeshshootiro danfoommona kabbaaddeenanke teenni kune laitto gara shiima coye calla maxxine fullayi hee'noommo dikkote. Xa zayite hidhinammora dangoommoti kumenna mitto xibbe birraati yinanni hee'noyi. Doyinayi hee'noommo suuqe baalantera mitootu maaxxe ho'lite no. Mitootu isonni kumenna mitto xibbe birra assiteyo assineemmore hoonge hee'noommo. Hee'ra didandiinoommo. ከትንሽ ከክብሪት ጀምሮ በጣም ውድ ሆኗል። ክብሪት ድሮ 2 ብር ምንገዛው አሁን 5 ብር ሆኗል። በቃ ትንሿ መርፌ ራሱ ተወዳለች። እስከ ላይ እስከ ጤፍ ድረስ በጣም ውድ ነው። ኑሮ ማይነካ ነው። ህዝቡን በፊት ኮቪድ ጨርሶ ነበር። እኔ እንደሚመስለኝ ከሆነ አሁን በቅርቡ የኑሮ ውድነት እንደሚጨርሰን ነው። ሁላችንም ሞተን ነው የምናልቀው። Xa gille timirte mine tamaarsiisi'nanni qaaqquulle ka'a kifiya kaffallanni ka'a sagaleno saamununo mayiberaawe heeshshono damoozu mittore xaa yanna assewori dino. Tennera federaalete geeshsha killilete geeshsha la'awo bissa ki'neno ikko heedha'ne kaayyora kaajjishine coyidhiniro woyyate. Mannu goofaano reyanni no. Dee'noommo bakka no yitinoonte. Shunkurtu kayise shunkurtu sajjoo birraati kiilo dinnichu kayise la'attoota dinnichu lemoo birraati. Konne nuurote wuddannete hiikkaanniiti hoola chaalleemmo hitaata mangiste meddemmeri tawo gini dammarama dichaalloommo mannu nuuro wuddinete te qannasameeti goofayi no. Shiimurichi kayise la'atto wote heera dichaalloommo huneetino tenne mangiste mayete hasaabbe meddemmer bicha yaa ikkitukki nuuro ashaashalleena mannu hiittoo gari heeraaro dancha aqxaaca hasaabbe wortunkero dancha lawanno ane. Konne mangiste reene goonfummokki qaaqquullinke bakteeriyu goofikki kokkete goofikki mayira dagge diillitaanke. Kooinni gide sonkaenke. Sonkihu kowiicho hereenna higiwa dianfeemmo ninke hudete reeneemmo maati qarru konne xa'minke. Zayite mitte tootaale sase kumenna mitte xibbeeti sase kumenna mitte xibbenna ontaa birreeti yineenna onte kiilo hase hooge sette xibbenna lemoo birreeti yinanna hatteenni illete hooge natsa agure. Xa kune mittore qaamattote daye raataawe hooge natsa agure harayi noomma. የኑሮ ውድነት በጣም በጣም ህዝቡን እያቀወሰ ነው። ከልጅ እስከ አዋቂ የሚማርር እንጂ የሚደሰት ሰው አታይም። ዘይት እያያችሁ ነው። 500 ብር ነበር ቅዳሜ፣ 700 ብር ነበር። ከሰባት መቶ 1000 ብር ገባ። ግን የሌለው ምን ይብላ? እኛ እውነት ያለው ሰው ይበላል፣ የሌለው ምን ይሁን? የቀን ሰራተኛ አለ እንኳን ለጤፍ 1000 ብር ማውጣት አይችልም፣ እንኳን ለዘይት። ግን ይህንን መንግስት ደግሞ ወረድ ብሎ ይባይልን ጥሩ ነው። Zayite calla dikkitino qorqorro lawannorichi mismaare lawannorichi biirete cimmirenni jammarte ka'e lexxa lexxate harayi no. Tamaarsiisiraho tamaarsiisira hooganni badhillitte harawo deerraati agurinohu xa tamaarsiisiraho aqime dandaa hoogate geeshshaati marre hee'noonnihu. Konniha ikkino daafira nuurote wuddinnati mannaho kawiichinni lexxa lexxita hadhuha ikkiro mannu mine ofolle shamate gobbaanni tini mangiste daggaffanke agadhinoommo garinni diagarteyonke. Roore anga dureeyye calla daggaffanna buxanete mine towaantikkinni hee'noonniha ikkino daafira lowo mitiimmaati noonkehu. Konne ikkino daafira mangiste tini la'e taashshite gobboomu deerrinni dayino daggino mitiimma ayyirete huneetinnino ikkeenna mannu xaqilaallu looso eanno madaabaru cimmirenni looso eannokki gede madaabaru umisi wuddete. Bashsho hidhinannihunni mitte kiilo ontawu birraati e'inohu xa. Konne ikkino daafira mannu loose afi'rawokki deerranna hudetenni mitiimmate ganamayi nooti leellitaanke. Baabba Ilfineshi Xilahuniti Yirgaalamete quchumira teessaancho ikkitanna heeshshose buna gafatenni massagganno. Galteseno barru looso looseeti hosannohu. Sase qaaqquulle kawiinni afidhanno eonni itisidhanno hattono rosiisidhanno. Yanna yannate baalunku laalchi aana leeltanno waagu lexxo yaaddote giddo tugginnose. የዘንድሮ ቡና 280 ብር ኪሎ ገዝተን የምንሸጠው አምስት ብር የነበረውን ሰባት ብር ነው እና ያው በዚች ሸራ ነው የምንስተዳደረው። ሶስት ልጆች አሉኝ። ባለቤቴን ከእጅ ወደ አፍ የዕለቱን የዕለት ጉርሻ የቤት ኪራይ አለ። ያው እህል ተወዷል። ትምህርት ቤት ክፍያ አለ። በቃ እኛ ከምናገኘውና ከምንገዛው ነገሮች አልተመጣጠነም። ኑሮ ውድነት፣ እህል፣ ትምህርት ቤት ክፍያ የትምህርት ቤት ክፍያ በደረጃ ጨምሯል። ዘይት አሁን ድሀ መብላት አልቻለም። ጤፍ ድሀ መብላት አልቻለም። በቆሎ በአቅሙ መብላት አልተቻለም። ቲማቲም አንድ ኪሎ 40 ብር ነው። ሽሮ በቃ ምንም ይሄ ነው የምላቸው ቁሳቁስ ነገሮች ምንም የለም። ለኔ በኔ በኩል ምንም Mootimma dagate mitiimma tirate kaajjado miinju poolise diriirsite daddalu amanyoote wodhotenna seerunni calla massagamanno gede loosa hasiissanno. Koffeenya shiqishidhanno geexaano yitanno garinni mootimma laalcho seeru gobbaanni kuussanno daddalaano qorqoratenni kayse qorichishate geeshsha illacha tugge loosa agartanno yitanno hedo kayissanno. Bashsho kontiraakterete ledo loossawo gimbanyooti simmintote waaginna qorqorrote waagi wudde ikkeenna kontiraaktootino ikko wole loosi'ranno manni looso uurrisewo daafira xa mannu mine mi'na agurewo mine mi'na agurewo gimbaataho yinanniri dino. Kuri baalu agurinohu nuurote wuddimma uduunnu baalu wudde aqimete alee ikkewo daafira hakkone hidheenna mi'na hoogewo daafira bashsho afi'nohu baalamuyu looso tirate leellanno. Anaatsa looso tirte leeltanno. Hakku xaqilaalu baalunkunni mittimmate looso tiratenni kainohunni gobbankera haa'ne intayiri nuuro wuddimmate kainohunni haa'ne intayiri qarrisewo. Naggaade noo gara ikko faabirikunni daanno qarraatironna mayinni daannoro anfannikkiho teyo hee'nanni hee'noonnihu saatete lullatenni waaga lexxannaati anfanni hee'noonnihu. Dino yinannaati anfanni hee'noonnihu. Nooha suuqete noohano la'nanni hee'noonni uduunnicho soorre ka'neentinni dino yine ka'ne maanxe ga'a qolle ka'neentinni waaga ledi faabirika togo ikkinkene kullannaati lendanni hee'noommo. Konni daafira mangiste rakke iiltonkere raarra hee'noonni guddayi tenneeti. Xa roore dureeyyete yinanniri baalare jiro baala hanqaffe amaddinori dureeyye amadde teyoonni ga'a lexxaanke waagu yitannotenni amaddeenna eela noonke maahiberesebe lowo geeshsha gudaatu iimaati noohu. Hidhitaari baalu wuddete, heeshsho baala tiraansipoorte ha'nayi hingayi harinsho umise baala wuddete. Tennenni ka'noonni xa mannu basaaccae tenne mengiste giddo hee'ra umise kabbaddawo deerra iillinoommo yaannota wore xa mannu mengistewano coye qolaano, umisi widira qoleno adhaano. Togoo mitiimma giddooti xa mannu noohuna mengiste dagate ledo hala'lado hasaawa assite ka'e naggaadete ledono hala'lado hasaawa assite ka'e tenne nuuro wuddinete iima merregaaggaate daggaa gede loossuha ikkiha ikkiro danchaho yitaa hedo aateeti. Nuuro yanna yannate leddawo, daqiiqu kiiro daqiiqu kiiro teyo hidhinoyiri ga'a lexxanno. Xa mannu wole gattona saamuna hidhe hayishshira hoongoommo. Mikiniyaatuno hashshu barrunni teyo lame birra lexxiro ga'a shoole birra, teyo shoole birra lexxiro ga'a sase birra hattoo lexxanna heeshsho bexaami kabbaddewonke. Kunnira ma assa hasiissawo yitaate mangiste alinni eeli geeshsha taqanaajja'e hizibete ledo gutante loossuha ikkiha ikkiro dureeyye baala habte hasiisaare baala akkamaacha'e mine duu'niteyoha kitittile quxuxxure assiniha ikkiha ikkiro shiimare heeshsho woyyitaa yeemmoti nooe. Jireenyu paarte doodhinoommohu qarru dambalinni ganamate di''ikkino. Konnira doorroommo paarte waagu lexxo ajishate lao tugge loosa noose yitannota geexaano kayissanno. Jireenyu paarte ninkera xaqqamtaanke yine doodhinoommo. Xa kayinni mittore xaqqaminonkeri dino. La'neemmo woyte heeshshote wuddinete lexxitayi lexxitayi hadhayi no. Hee'ra didandiinoommo. Xaa geeshsha minu kiri hatto lexxinoho. Nadaaje lexxitinote. Barra wo'ma tasallanfe koiicho nadaajeewano diafi'neemmo. Maaddiyahono afi'ra didandiinoommo. Konni daafira heeshsho lowo geeshsha giwissayi hadhino daafira ninkera umonkera yineemmori bainonke. Xa zayite daraji la'nu zayite hidhineemmone dikko dangoommo katamaho zoorre hoonge dikko dangeemmo woyte umo safira dandiinoommo zayite. Kunni gari biltsiginnu yaate ninkera kabbaadete mangiste su'mase kaffi asse woshshiishirate biltsiginnaho yinayiha abbate tenne nuurote wuddinete la'unkero dancha lawe leellae anera. እንደ መንግስትነቱ ወረድ ብሎ ሁሉን ነገር ይመልከት ነው የምለው። ወረድ ብሎ ማየት አለበት። እዛ ወንበር ላይ ብቻ መቀመጥ ትርጉም የለውም። ወረድ ብሎ መንግስት ማየት አለበት። ሰው እየተቸገረ ነው ያለው። ደግሞ ችግር ካለ ሌላም ችግር ይከተላል። ሰው ተርቦ በቤቱ አይቀመጥም። ሰላም ላይኖር ይችላል። Heeshshonsa shiimmaadda eo afi'ratenni massagganno barru loosaasinenna shiima aganu baatooshshinni mootimmate loosi minnara loossanno loosaasine heeshshote hasiisannore afi'rate qarramansa togoonni coyidhanno. Bashsho mangist sarraatanya yinayi mannu hasirawo hagiidhawo. Xa kayi sarraatanya yinayihu በቃ uweyo yaate. Heerate qarra ikkeyo, uddira qarra ikkeyo, ita qarra ikkeyo, woxe afirate qarra ikkeyo. Daggawo birre aganu afi'nayiti mittore assiteyokkiti iilliteyokkiti ikkiteyokkiti oosichoho mineho mahiberaawete heeshshora mittore xaqqanteyokkiti no. Ziqqitenya heeshsho giddo heeraa manni xa menoori aqitotaali hoogino yaate qarrammo. Kuyi daafira mangiste beyye boota beyye zarfete ትኩረተ ኡተ ካኤ ላኡሮ ዳንቻው የሙ የቀን ሰራተኛ ነኝ፣ ግን የኑሮ ውድነት በጣም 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 እንደው ዝቅ ብሎ መንግስት እንዲያይልን ነው እኔም በበኩል የምፈልግ። መንግስት ስንመርጥ ያው ጥሩ ኑሮ እንኖራለን ብለን ነበር። አሁን ግን በጣም እያደረ በሰዓት ልዩነት ቀርቶ በደቂቃ ልዩነት እየጨመረ ዘይቱም ሆነ እህሉም ሆነ ማንኛውንም ነገር በጣም ቤተሰብ ማስተዳደር ራሱ አቅቶናል። ደሞዛችን በቂ አይደለም። በአሁን ሰዓት ምስር ራሱ ኪሎ 100 ብር ገብቷል እና ይሄንን እንዴት አድርገን እንደምንወጣው በጣም ነው ግራ የገባን እና ያለው መንግስት ቢያስብበትን። Ninkeno aqimenke tamaarsiisi'nanni hee'noommo. Tamaarsiisi'nanni hee'noommo ooso tamaarsiinseemmo ninkeno tamaartanno oosono teteqqaaminneteho gobbaanni xagge no. Tee yannara damoozu kowiicho agarre adhinanni hee'noommohu mitto kumenna lee xibbe lemina shoole birreeti. Hattee giddo angankera iillitaati tonaa shooleho oosonkera bulleeno di''ikkitino. Kunnira zayite marre hirranni hee'noonni zayite maa daraji lexxiteworo ayino afino. Mangiste tenne afi'neemmo xiqimennino tamaarsiisi'nanni hee'noommo heeshshonnino Maganunna mangistete gobbaanni noori nookki daafira la'nayi lao mangiste la'aa garinni la'e taashshitonke. Hasattotenna shiqqote widoonni jawa mitiimma hee'rase hattono gobbanni eessinanni laalchi ajanni daasi dikkote hembeelamara qara koraati. Umonsa baxxanno daddalaano noo laalcho maaxxe kuusa laalchu dikkote leellannokki gedenna waagu lexxono bikku aleenni leeltanno assitanni afantanno. Tennera mootimma kaajjado qaafo adha hasiissanno. Xa dikkote aana leeltanno mitiimma sagalete zayite bikku aleenni waagu lexxo leellishshinnota tirate gobbate giddo zayite laashshitanno faabrikubba ledo halamme sasu aganira ikkitannota abbate qoqqowu loosanni afamanno. Kayinnilla dagganno zayite dagate kiiro ledo ditaaltinote. Laalchu ajinohano ikkiha ikkiro dikko daanni no, qooxeessa daanni no. Kuni daanohu ajinohano ikkiha ikkiro halaalaancho doogonni xawooshshunni xawaabbaho daddalu seerinni daddalame kaeentinni dagate taalchu waaginni hirama noo yaa konne hiitto harunsinanni hee'noonni, konne seeru giddora hiitto abbinanni hee'noonni yinummoha ikkiha ikkiro mitiimma no kowiicho. Mitiimma no. Quchummankera, woraddankera lowo mitiimma nootaati la'noommohu. Yaw mashalaqqe heedhanni yeeti hedeemmohuna affininte gede yaw tenne yannara gobboomu deerrinni laalcho konne dikkotenni wirri assite maaxxe waagu hendoonnikki garinni luphi haranno gede daga caacceessate looso mite mite daddalaasine loossanni noota bande qaafo adhate millimmooti hananfoonnihu. Ninke qoqqowi gedeno Hawaasi quchumira saiha sase barra assinoommo opereeshinenni kuni coyi ninkewano nootaati la'noommohu. Zayite maaxxinori no, sukkaare maaxxinori no, beenzile maaddiyunni fushshite hashsha xorshite suuqqate worte maaxxe Ruusiyunna Yukireene yawo giwantinona tenne akkawawenni dagganno beenzile Daggaikki daafira ba'ano yaate duduwisiisate minnate kuusi'ne mitte letire beenzine xibbuu birra aleenni hirate akeekaati leellino yaate. Konne leellinohura taje gamba assatenni ga'labbote bissa ledo mitteenni waaxamme giwire kaajjinshe qorqorshaati assinoommo yaate. Qaafooti adhinoommo. Tennera zayite honse kume litire ikkitinota sagalete zayite kuusante nootaati amandoommohu. Sukkaare kiirate didandinoyi lame magaazinera wo'mite noota ashshange hee'noyi maaxxe kuussinowa dadda'litaa basenni wolewa massite kuusse maaxxe noore iilline amandoyi. Beenzine sajjiina sette kume litire ikkitannota mite hashsha maaddiya xorshitaa noota loonsoyi opereeshiinenni iilline amandoyi. Mite ደግሞ minnate maanxoyita kuunsoyita amandoyi yaate. Kuni maasaayyaho. Lakku gobbaan xaano konne mini qullaambera horonsi'nanni saamunna mitte magaazine wo'ma mitte magaazine wo'ma maanxe ga'a kawiinni roore lexxaa yine dikkote ደግሞ hanqante kalanqe waaga yanna yannate lendanni hidhitanno geexaano caacceessate mootimmate aana kakkaysate loonsanni hee'noonni loosi nootaati la'noommohu. Tini hanafotella. Kawiinni sainoricho eeliidi quchummara loonsummoro eeliidi woraddate geeshsha loonsummoha ikkiro la'nayiri loworichi nootaati la'noommohu. Konne ikkino daafira hanqante lame doogo tini halaalaancho wona gobba eaati gobbayidi womaashsha afi'rate ledo noonke mitiimma kainohunni hala'lite ea hooga mitto garaati. Giwirinninke giddono ደግሞ laalchonna laalchimma hendeemmo garinni lede hasattote garinni laalcho dayinoha dikko shiqishate guminke hasattote garinni dayinokki daafira noo gedee hee'reenna dikko kayi daye einoha doogimale waaga ledatenna luphi yitino tirfe hasattonni kainohunni umonsa baxxaa mite mite daddalaasine loossano qarrinni እና deerru deerrunkunni konne looso qorqorate qaafo adhate billonya uyinoonni gibira hayle kaajjite konne looso loosa hoogatenni yaw waagu lexxo kunni gariiti kalaqantino. Tennerano adhinanni hee'noommo qaafo tenneeti labbawo. Hakkuyi gobbaanni tini qaafo calla dagate kiisete de'a. Daga rakkiyo mootimma eella hasiissaari maati yinayita bande loonsanni hee'noommo. Mite mootimma tisissire kalaqqino uurrinshubba no. Laalchu hasattote garinni shiqa ikka hoogirono lawishshu gede sagalete zayite giddo lamu faabriki zayite laashshawo no. Mittu Fibeela yinannihu Belayneh Kinde yinanni hallanyu dureessichi faabriki Bure yinanni katamira ijaarsino faabriki sai diri goofimarchi jammare laashshe qoqqobbatenna lamunku gobbate deerri noo quchummara konne laalcho shiqishanno kayinni ninkerano gobboomu deerrinni gaammoonke qeechi no. Diredaawa Shamu yinanni sagalete zayite laashshawo no hatto kunnino ደግሞ uyinonke qeechi no yaate. Konni lamunku faabrikinni mitte doyichora daggaati. Mitte doyichooti yineemmoti sasu aganinni sasu aganinni sasu aganinna daratu geeshshaati adhaahu. Lawishshu gede xa Burenni Fiibella daggaa zayite ninkera tenne doyichora lee xibbee kume litireeti gaammoyenkehu. Sidaamu qoqqowu mootimma noo teessaano manni kiiro meetero baalunku gammata dandiinanni. Shamu faabrikinni zayitete faabrikinni tenne doyichora ninkera gaammoyeti shoole xibbena shoollayina mitte kume litireeti. Mitteenni mitte miiliyoonenna shoollayina mitte kume litireeti yaate. Sidaamu mootimmara noo teessaano lamala miiliyoone aleenni ikkitannote. ስለዚህ tenne ajjuwano ikkiro kayinni baalante tantanora dagansa kiiro garinni beeha hasiissa daafira Hawaasi quchumi kayinse sajjina lamalanta tantanora sajju woradiranna lamalu quchummara xa daggaa gede assineenna xaa geya lame xibbeena lemiina lame kume litire e'ino tini xa quchummatenna woraddate beehamate aana nootaati ikkitawo yaate. Hakkuyi gobbaanni mootimma xa kalaqantino foonqeno wonshate muxxe ikkitino gobba womaashsha gaamatenni Itophiyu daddalu korporeeshine yinanniti gobbanni zayite eessitaa gede fajjooti uyitinohu. Tennera yaw ingidihi wodebe dagge iillitino mashalaqqeeti uytinonkehu. Muli yannanni ደግሞ qoqqowo beekka yineenna yaw ingidihi qoqqowu deerrinni iillinonke qeechi no. Onte xibbenna shoolna sase litire dagga yineeti agarreemmo yaate. Tenne ledo mittee amandummoha ikkiro tenne dooichora mitte miiliyeene onte xibbenna settawo litire geeshshi aaneyo sasu aganira kunni qoqqowi giddo dagate iillanno yineeti amandeemmo. Tini ikkado dikkitino. Mulla giira xoossate geeshshaatilla yaate. Kayinni kalaqamanni noo waaga heeshshi assate mangisteno kawaanni qorqorshanna qaafo adha kaajjishshanno, daddalu seerunni calla massagamanno gede assitanno, korkaatiweelo ikkinokki waaga lexxannokki gede kaajjinshanni ha'nanni. Hakkuyi gobbaanni wona yeemmoti tini dayisipooru akkaawuntenna firaanko vaaluta wole qoqqowo akkawara heedhanno dureeyye hallanyoote abbitannota konni albaanni qoqqowinsara callaati beekkaahu. Xa tenne lamalara kalaqantino foonqe cufate ministeere masriya beetenke tini dureeyye wole qoqqowubba geeshsha laalcho taalchu garinni iillishshanno gede assootu biddissa kaajjishsheeti sokkinonkehu. Tino dagge iillitaa wote laalchu luphi yaanniiti daannohu. Hakkuyi daafira waagu xa sutaminowanni lowo geya dirra haranno yinanniti hedote noonkehu. Geexaanote maamarra ragaanni mootimmate irkonni daanno laalcho uminsa horora hosiissanno mooraano daga ise su'minni dayinoha wolewa qolte tareessitannore gargaranna qoossonsa xa'manna hajo la'anno bissarano mashalaqqe aa hasiissanno. Mootimma konne ajino laalchono ikkituro abbitaata anfoommo. Hee'noommo olliira ane qeechi mama no yine xa'mate biilloonyu luphi yiinohu daganniho. Biilloonyu luphi yiinohu daganniho. Mootimma yaa dagate. Mootimma daga woggantata ikkitino daafira mitiimmate giddono daga mitii'mitaakki gede leellishshanno xawona xawiseemmori mitte doyicho giddo mitte miiliyeene shoollayina onte kume litire giddo faabrikkanni daggaa gede tissire kalaqqino mootimma. Tenne faabrikubbara gobbayidinni difdife beenzile LC woyim ደግሞ gobba womaashsha afidhanno gede fanneennansa liqoo uyineennansa gobbanni difdife zayite abbite kowiicho huuncite iillishshaa gedeeti yaate mootimmate irkooti yaate wole doogonni. Hallanya faabrikano ikkiha ikkiha ikkiro sa'e sa'eno qarru hee'raa wote hakkoye qarra tirate ደግሞ irko assiteenna daanni nooricho lawishshu gede sukkaare xa kulummoti tini nigdi siraawuchi widoo dagga onte xibbeena shoolleena sase kume litire xa dagga daggaata kiiro sonkoyinketi kuri dagga yaate. Kuri sasunni sasunna daratu agani geeshsha mitte doyichora daannoreeti kiire kuleemmo'neri. Konne dayinoha tenne doyicho giddo ani hee'reemmo qachira mitte tantano konne jajja dagate iillishsha yite quchumu woyim sinu quchumi bade quchumaho sayiseenna quchumu demmo qoqqowu biirora sayiseenna kageeshshi laalcho ewelo''oo widoonni kageeshshi hakkira massaa gede uuyyenke yite borreessidha sokkeenna hakkoye beenke shiqishshaari ledo xaadinseennansa shiqishshaari uyiteennansa adhite marta kuni manni. Kuni manni haare massiyota meessira iilla beeqqo kiidhine adhine kiise eoxi gede kiidhine adhine aneti mama noo yine xa'mine aa hoogguha ikkiha ikkiro seeraho shiqqaa gede assine ani xa'meemmoho anera biilloonyu nooeho mootimma anera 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 yite abbitino laalchooti hiikka iillishooto yine xa'ma hasiissa. Kakkii qoqqowu mootimmayi ka'ne kawiinni weellete maazegaajji geeshsha ha'ne barru barrunni harunsa assine didandiinanni. Dagankera kaajjishe tenne aggaxaame sokka sayisammora baxeemmo. Ka'eotino woqtaawe xa'mooti, faayya xa'mo ikkitino daafira. Ninkerano lowo mitiimma ikkitino lowo huluullo ikkitino daafira sokka sayisateeti baxeemmo. Yaa garaho. Ammanooshshu xeanno beehaano noota eela harunsote yannara bandoommo yino. Ammanooshshu xeate. Yinoo garinni dagate iillishshaakkita. Yinoo kiilogiraame anera shoole kiilogiraame sukkaare iillitaero mitte doyichora lame uyite lame dino yitaari. Lame iillitaro mitte uyite mitte dino yitaari. Hattee ciranka ho'litaari. Abboommota balaxe dayo adhe gudiyona yite cuffe ba'aari. Duuchu nootaati harunsote bandoommo. Qaafono adhinohu duuchaati no. Qaafono adhinohu duuchaati no. Konne ikkino daafira qaafo adhinara marrayi woteno mitiimmano lowoti mitiimma no. Daga mitiimma noota babbaxxewo garinni kultaa. Kayinni qaafo adhinayi wote qaafo adhisiisanno kaajjino taje aate widoonni shaqqitaa. Eweli beetto ewelo sayisse uyitu yinanni yaaddo kalaqama dihasiissa. Mooreha mooreho yaa hasiissa.